Адыгабзэр зэрэкӏодрэр тэ, адыгабзэкӏэ лажьэрэ журналистхэм дэгъоу тыушэтыгъ. Къэбархэр тыугъои зыхъукӏэ, адыгабзэкӏэ къэдгъэгущыӏэн тымыгъотэу бэрэ къыхэкӏы. Ныбжьыкӏэхэм зэрамышӏэрэр дгъэшӏэгъожьырэп, нахьыжъхэу тыкъэгущыӏэшъурэп, адыгабзэр тшӏэрэп зыӏохэрэм мымакӏэу тарехьылӏэ. Мыщ дэжьым дгъэукӏытэнхэу арэп, ау адыгабзэр тшӏокъин зыӏорэ адыгэхэр зыгорэм ригъэгупшысэнхэм пае, нэмыкӏ лъэпкъхэм ар зэрашӏэрэр тикъэтын непэ къыщыдгъэлъэгъощт. Адыгабзэкӏэ гущыӏэрэ урысхэр, къэндзалхэр мымакӏэу Адыгеим щэпсэух. Ау адыгабзэкӏэ гущыӏэрэ цыхьанхэр, корейцэхэр, урымхэри тиреспубликэ исых. Лъэпкъ зэфэшъхьафхэр зыщыпсэурэ къуаджэу Тэхъутэмыкъуае тиӏофшӏэгъоу Наталья Шевлевиковар икӏырэ тхьамафэм щыӏагъ ыкӏи ежьым фэдэу мыадыгэу, ау адыгабзэр дэгъоу зышӏэхэрэм гущыӏэгъу афэхъугъ. Ыбзэ зышӏокӏодырэм янэ шӏокӏоды, ар къызгурымыӏорэм ыпсэ ареты. Сыбзэ сэ ситын, сыбзэ сэ сихылъэ, сыбзэ сэ сигу игъэрети схэлъ. Маргарита Тен Адыгеим щэпсэу. Адыгабзэм илъ тхыгъэхэр зэхешӏыкӏых, ӏупкӏэу усэхэри езбырэу къеӏох. Ежь фэдэу нэмыкӏ лъэпкъ къыхэкӏыгъэхэу еджакӏохэр икласс мымакӏэу исых. Тэхъутэмыкъуае дэт апэрэ гурыт еджапӏэ урыс, корейцэ, къэндзал, ермэл ыкӏи сирийцэ кӏэлэеджакӏохэм япчъагъэ зэхэубытагъэу шъэныкъо мэхъу, адыгабзэм идесэхэр щыблагъэкӏырэп. Адыгабзэм ихьарыфхэм къащыублагъэу адыгэ тхакӏохэм яӏофшӏагъэхэм анэсэу еджэнхэм, тхэшъунхэм зыфагъасэ. Ащыщыбэхэм ягъэхъэгъэ зэфэшъхьафхэмкӏэ еджапӏэр арэгушхо. Еджапӏэм сыкъызычӏахьэм нахь дэгъоу зэзгъэшӏэнэу езгъэжьагъ. Адыгабзэр сэ къыздеӏэт, сикӏэгъэт джы цӏыф сызхэсмэ садэгущыӏэнэу, къаӏо къызгурыӏонэу сищыӏагъ. Къахэкӏых нахь шӏэхэу къызгурыӏохэу, нахь дэгъоу зэзгъашӏэхэ, джа корейцэхэмэ дэгъукӏаеу къагурэӏо, урыс кӏэлэцӏыкӏухэми Ежь адыгэмэ ахэсэу уже гущаӏэхэу есагъэхэр адыгэмэ афэдэ къабзэу гущаӏэу джащтэу кӏэлэцӏыкӏухи, кӏэлэеджакӏохи тиӏагъэх. Цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафхэм къахэкӏыгъэхэу адыгэмэ афэдэ къабзэу гущыӏэхэрэр Тэхъутэмыкъуае мымакӏэу щэпсэух. Къоджэ урамхэм уазэрэтехьэу уащыӏукӏэни плъэкӏыщт. Тызэрэугъои тыгъэмафэ Мая тиодноклассница къэкӏомэ, Мае къэкӏонэу щыт. Корейцэу Виктор Кван зыдеджэгъэ Еутых Юрэ бэрэ ӏокӏэ. Упчӏэ горэ яӏэмэ, ӏэпыӏэгъу зэфэхъунхэр хабзэ. Мызгъэгурэми къызщыхъугъэхэ чылэм иурамхэм арыкӏуагъэх, ахэм гукъэкӏыжьыбэ къагъэущыгъ. Адыгабзэм темыкӏхэу ахэр сыхьатым къыкӏоцӏ зэдэгущыӏагъэх. Виктор адыгабзэр зэришӏэрэр инэӏуасэхэм ашӏокъызэрыкӏу. Ау сэ зэхэсхыгъэр згъэшӏэгъуагъэ. Сыурысэу адыгабзэкӏэ сэри сэгущыӏэшъу нахь мышӏэми, корей лъэпкъым къыхэкӏыгъэми мы бзэр зэришӏэрэм уасэ фэсшӏыгъ. Шынакӏи дэгъоу мэгущыӏэ адыгабзэкӏэ. Одэм щыӏэпышъ, ӏофшӏэ щыӏ. Къалэм ӏоф щешӏэ. Сэ сибзэ тшӏэрэп афэдизэу адыгабзэр нахь дэгъоу сэшӏэ, чем сэ кореибзэ. Постоянно адыгэ кӏалэмэ сахэсэу, сахэтэу кӏалэмэ къаӏорэ умышӏэу зыхъуджэ чӏыхьэ напэкӏэ гъотыгъэти. Цӏыкӏу-цӏыкӏоу зэзгъэшӏагъ джащыгъум. Иунагъокӏэ Виктор щэхъу адыгабзэ ӏулъэп, агъэфедэрэр урысыбз, ау щытми, ежьым адыгэмэ абзэ чӏинэрэп, ӏэпыӏэгъуи ар къыфэхъу. Тэ джы бзэ лые хъурэп. Нэпэмыкӏ бзэ пшӏэмэ лые хъурэп. Бзэ лые щымыӏэу зылъытэхэрэм ащыщ цыхьанэу Дмитрий Елжи Оглы. Сэмэркъэур хэлъэу, нэгушӏоу адыгабзэкӏэ зэрэгущыӏэшъурэм зыхэсхэр есэжьыгъэх. Илъэс щэкӏырэ блырэ хъугъэу машинэр егъэӏорышӏэ. Ар дэгъоу зэрэӏэкӏэлъыр къыхэщы, гъогум тетэуи цӏыфхэм гущыӏэгъу афэхъуныр икӏас. Адыгабзэкӏэ адыгэ адыгэп нэзэжъухи, армянхи зэкӏэ тызэӏукӏэмэ на общедоступном адыгейском языке тэгущыӏэмэ, видео къызэрыхъухьагъэм лъыпытэу шъулъэгъугъэ адыгабзэкӏэ сэлам сыд уикъэбар нахьыжъы еӏо шынахьыкӏэ ишъэогъу. Адыгабзэкӏэ гущыӏэрэ лъэпкъыбэхэр зэгурыӏохэу Тэхъутэмыкъуае зэрэщыпсэухэрэр къыгъэлъагъо шӏоигъоу цыхьанэу Дмитрий урым унагъом тыӏуищагъ. ӏофшӏэным уахътэ къыхигъэкӏи, Паласикэ Саркасиди иӏоф изытет кӏэупчӏагъ. Игуапэу урым бзылъфыгъэри къытпэгъокӏыгъ, къэбархэмкӏэ тызэдэгощагъ. Егъашӏэм сыадыгэу сӏуагъ, даже щыгъупшэжьыщтыгъ, даже сызэрэгрек. Олъэгъуа зэрэгречанкэ щыгъупшэжьыщтыгъ. Ары. Апэдэм акъуа. Тигъунэгъухэр адыгэх, адэ мыхэри адыгэх, ефтыхых, мыхэр мыхэр Ужбанэкъох. Шъузэхахьа? Адэ! Зыщтыгъ Зы унагъом фэдэу егъашӏэми зы. Егъашӏэм зы Мы унагъо. Тэхъутэмыкъуае зэрэщытэу ошӏа? Мары сэ сызтесыр Рассветыр. Илъэс щэкӏым къехъугъэу сызтеса. Джа зы подъездым восемь квартир мэхъу. Зы унагъом фэдэу зэшыхи зэшыпхъухи аштэу зэзэхэтэп, тызэзэхэтып. Дмитрий Елжы Оглы ишъхьэгъусэу Любовь илъэпкъкӏэ урыс. Адыгабзэкӏэ мыгущыӏэрэми дэгъоу къыгурэӏо. Цыхьаныбзэр зэригъэшӏагъ. Бгъэшӏэгъон икъоу щыӏэныгъэм цӏыфхэр зэрэхэзагъэхэрэ щысабэ Тэхъутэмыкъуае къыщытлъэгъугъ. Цыхьаныбзэ зэрэсшӏэрэм фэдэгъабзэ адыгабзи сэшӏэ. Как свой родной язык. Гущыӏэ горэхэр о къыхафэха умышӏэхэу? Ну, ай, пока тшӏэрэп къыхэфап, ау, ну, может быть такое. Я думаю, может. Адэ джа гущыӏэжъхэ дэдэр сымышӏэнкӏи хъунэу. Зэкӏэу сыадыг зыӏоми зэкӏэми ашӏэжьы сыгугъэп. Ну, къыхэфэн лъэкӏыт, конечно. Адыгабзэр нахь дэгъоу зышӏэхэрэр нэмыкӏ лъэпкъхэм мымакӏэу ахэт. Зыфэдизыр къалъытэнэуи пшъэрылъэп. Узэгурыӏоным, зэдебгъэштэным, дэгъоу узэфыщытыным бзэр зэрэфэлажьэрэр нафэ. Щыӏэныгъэм итхыд, сидунай иорэд, Сыгу къыпытӏэу шъхьафитэу сымыгъас. Сызыпӏугъэу сихэку, сянэ лъапӏэм уфэд, Адыгееу сигупсэу сикӏас. Наталья Шевлякова, Ехъулӏэ Мадин, тхьамафэу икӏырэм.